Ya, oke, selamat malam. Selamat datang kembali di channel Pagi-Pagi Memancing dan kembali lagi sama gue di sini. Jadi kali ini gue kedatangan paket lagi. Ini dia paketnya. Sebenarnya ada dua dan yang satu belum sempet gue unboxing. Jadi gue mau unboxing yang ini aja dulu. Oke, dari bentuknya teman-teman udah tahu ya kalau panjang begini bentuknya. Jadi nggak perlu berlama-lama, langsung aja kita buka. Oke, kita mulai dari mana? Dari sini aja dulu. Pisau kesayangan. Oke, jadi paketnya itu ada dua. Ini yang pertama dan ini yang kedua. Jadi yang pertama kita buka ini aja dulu. Ini kita taruh dulu. Jadi untuk packingnya sendiri cukup rapi. Dia pakai pipa PVC. Ya, jadi ini dia paketnya. Oke, jadi ini spoon dari Kuing. Oke, jadi untuk spesifikasinya yang ini 5 gram, teman-teman bisa lihat. Yang ini sama 5 gram, dia beda di warna aja. Ini warna silver, yang ini warna hijau. Oke, kita buka aja langsung. Oke, dari bentuknya sendiri oke sih, lucu, imut. Ya, kayak gini. Terus kita buka yang satunya lagi. Ya, ini dia satu lagi. Oke, jadi ya ini dia. Mungkin ya unboxingnya segini aja. Ini untuk harganya sendiri gue beli dapat di harga 12.000, kalau nggak salah itu 12.000. Jadi buat teman-teman yang pengen nyari spoon kayak gini, boleh komen di bawah, nanti gue kasih tahu belinya di mana. Oke, jadi sekarang kita lanjut ke paket yang satu lagi, yang ini. Oke, jadi langsung aja kita buka. Oke. Jadi ini dia. Untuk packingnya dia cukup aman, jadi dia udah pakai PVC, kemudian dia pakai bubble wrap. Jadi cukup aman juga. Oke, kita langsung buka aja. Kalau buka begini suka ngeri-ngeri gimana gitu, takut patah. Oh. Ini harus dibuka semua. Oke, jadi ini dia. Ya, jadi ini adalah tip top dari Kuing Teton 662L yang ini. Jadi ini patah kemarin karena kesalahan gua pada saat ngegulung PE, ujungnya itu kepentok lemari jadi patah. Mau nggak mau gua harus beli ujungnya, dan harganya itu lumayan. Harganya kurang lebih sekitar 500 lebih, udah termasuk sama PVC sama packingnya. Jadi ya mau nggak mau daripada ini nggak kepake. Oke, gue pakai Teton ini udah setahun lebih dan oke sih, gue suka sama actionnya, kualitasnya.
mantep. Jadi kita review aja kali ya. Oke, untuk spesifikasinya ini Kuing Teton panjangnya 662 feet atau 198 cm. Untuk lurnya itu 2-10 gram dan lainnya 3-8 lip. Jadi ini masuknya kategori light, bukan ultra light. Kalau ultra light itu maksimalnya itu 6 lip. Tapi dari bentuknya sendiri sangat kecil untuk section bawahnya ini. Jadi dia lebih kecil dari joran-joran ultralight yang ada, seperti yang punya gue ini yang capung. Untuk diameter blanknya sendiri ini lebih kecil, tapi di sini spesifikasinya itu lainnya 3-8 lip. Jadi ini masuk kategorinya light, bukan ultralight. Jadi coba gue pasangin sama si ujung barunya ini dia. Oke. Jadi dia punya space di sini, teman-teman bisa lihat. Oke, jadi ini dia. Untuk ringnya sendiri dia sudah Fuji dan jumlahnya ada 2, 4, 6, jumlahnya ada 8. Kemudian rail seatnya sendiri dia juga sudah Fuji. Untuk harganya sendiri sekarang Kuing Teton itu di sekitar 900 sampai 1 jutaan. Dulu gua beli ini sekitar 970.000 kalau nggak salah. Jadi selama setahun pemakaian gue cukup puas sama performa dari joran ini. Ikan yang paling berat pernah gue dapet, gue mancing di kolam ya, kolam monster itu jengiskan sekitar 22 kilo pakai ini. Lainnya sendiri waktu itu gue pakai sama 8 lip dan reelnya itu gue pakai yang ukuran 1000. Oke juga sih. Jadi mungkin itu saja unboxing dari Tip Top Kuing Teton 662L yang harganya itu lumayan, jadi setengah dari harga joran ini. Jadi buat teman-teman hati-hati kalau punya kuing, dijaga baik-baik, jangan sampai patah ujungnya karena harganya itu lumayan. So like kalau teman-teman suka sama video ini dan dukung terus channel ini agar terus berkembang. Sampai ketemu di video berikutnya. Bye bye.